Ҳазҭалаз ашықәс фымза ирылагӡан акыр апроектқәа рынагӡара рылшеит Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аусзуҩцәа. Урҭ иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзак иҟаиҵаз аҵа инақәыршәан имҩаԥысуеит. Ҵыԥх иҟаз апандемиа акыр аконгресс аусура иаԥырхагахеит, аха сынтәа иалыршахеит иаанкылаз апроектқәа рыцҵара. Ишаԥу еиԥш, аконгресс аусура аконцепциа хаданы иамоуп ауаа реидкылара, ирымоу аидеиақәа реизакра, анаҩс аԥсҭазаара раларҵәара, аԥсуа бызшәа аиқәырхара, амилаҭтә культура аӡыргара, аҭоурыхтә иаша аарԥшра. Ажәакала, аԥсуа-абаза конгресс аусура мҽхакы ҭбаала имҩаԥысуеит. Ҳазҭалаз ашықәс азын Аҟәатәи аофис хадаҟны имҩаԥысит Аԥсны иҟоу аҭыԥантәи аҟәшақәа зегьы рнапхгаҩцәа раԥхьаӡатәи реиԥылара ду. Иахьазы зынӡа аҟәшақәа 43 аартуп. Урҭ рхықәкы хада аҭыԥантәи ауааԥсыра рыԥсҭазаара аиӷьтәразы дара рхаҭа ирылшо ашьаҿақәа ҟарҵарц азы ргәы азҭаҵароуп. Аҭыԥантәи аҟәшақәеи аҿар рактив реиҳәа ақәызҵо Дмитри Жьиба иажәақәа рыла, аиԥылара хықәкыс иаман аҭыԥантәи аҟәшақәа рнапхгаҩцәа реибадырра, уажәы досу рнапы злаку апроектқәа рылацәажәареи ԥхьаҟатәи апланқәа рышьақәыргылареи. Проекты есть ещё, которые в разработке, есть проекты, которые уже реализовали. Впереди нам осталось открыть уже около 15 местных отделений. Соответственно, можно с уверенностью сказать, что на территории Абхазии будут открыты представительства во всех сёлах нашей республики. Главным моментом в работе с местными отделениями является то, что инициатива исходит всегда от самих местных жителей, то есть от активных ребят. Соответственно, инициативы, конечно, все решить разом не удаётся, но в большинстве случаев мы пытаемся удовлетворить, так скажем, эти потребности. Ахәыҷқәа рыхьчара амш аламҭалаз Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аусзуҩцәа Оҭҳаратәи ашкол хәыҷқәа ирҭааны хкы рацәала аԥсуа милаҭтә хәмаррақәа ддырҵеит. Иара убас атәашьа бзиа умазарц азы иҟаҵатәу аҽаршьцыларақәа ддырбеит. Ахәбатәи 11-тәи аклассқәа рҿы итәоу рзы абаҩрҵәыратә мастер-класс мҩаԥигеит афитнес азыҟаҵаҩ, аспорт азҟазаразы акандидат, аидара ашьҭыхразы Аԥсны ачемпион Мамсыр Ҭраԥшь. Зыбӷа ӷәӷәоу агәабзиарагьы имоуп ҳәа ахәыҷқәа ирзеиҭеиҳәеит азыҟаҵаҩ. Абӷа ажьышәақәа рзы ихәарҭоу аҽаршьцыларақәа дырбо, ашкол хәыҷқәа активра ду аарԥшны аҽаршьцыларақәа зегь ҟарҵарц иалагеит. Амастер-класс ахыркәшамҭаз Мамсыр Ҭраԥшь зегьы ирабжьеигеит шьыжьымҭанла абаҩрҵәыра аҟаҵара иацәымаашьаларц. Ашкол хәыҷқәа аԥсуа милаҭтә хәмаррақәас иҟоу дирбеит аконгресс аҭыԥантәи аҟәшақәеи аҿар рактивреи рҳәаақәҵаҩ Валери Берзениа. Иара ахәмаррақәа 15 ирызку аматериал ирмазеит, аха зегьыҵәҟьа рҭоурых аиҭаҳәара дахьымӡаӡеит. Нас иеизигаз аинформациа зегьы абаҩрҵәыра арҵаҩы ииҭеит. Уажәы аконгресс аус аднаулоит аԥсуа қыҭақәа рыбжьара амилаҭтә хәмаррақәа рыла аицлабра амҩаԥгара апроект. Оҭҳаратәи ашкол аҟны имҩаԥысуаз аҽазыҟаҵарақәа аиҵбыратә классқәа рырҵаҩцәагьы алахәын. Урҭгьы ахәыҷқәа арҭ ахәмаррақәа ддырбарц ргәы иҭоуп. Валери Берзениа зыԥҟарақәа реиҭаҳәара дахьӡаз ахәмаррақәа руакы «Ашьаԥықәсра» ахьӡуп. Ахәыҷқәа ҩ-гәыԥкны рҽеиҩыршан ихәмарит. Оҭҳаратәи арҵаҩцәа ишырҳәаз ала, хара имгакәа ашкол аҿы аиԥхныҩларақәа мҩаԥысраны иҟоуп. Убри аҟнытә аконгресс иднарбаз аҽаршьцыларақәеи ахәмаррақәеи ианаамҭаҵәҟьаз иҟалеит. Уажәшьҭа арҭ ахкқәа рылагьы рҽазыҟарҵалар рылшоит ахәыҷқәа. Шьҭарнахыс аицлабрақәа рыпрограмма аԥсуа милаҭтә хәмаррақәагьы аларҵалар ҟалоит. Ҳара ҳкультура, ҳқьабз ҳалацәажәозар, уи аганахьалагьы даараӡа ирацәоуп аус иҟаҳҵаз. Апроект бзиа иҩны иҳамоуп уи, аԥсуа хәмаррақәа. Ақыҭарақәа рҿы ахәыҷқәа еизаҳгоит, ҳахәмаруеит, идҳарбоит анкьа ишыхәмаруаз абри аԥсуа хәмаррақәа. Насгьы аибабара ыҟоуп, аҭоурыхгьы атәы рзеиҭаҳҳәоит. Насгьы апроект амазара иацҵан, даҽа фильмкгьы, аԥшьбатәи фильм ҭыхын, уи афильм иазкуп аԥсуа ашәақәа рҭоурых, ианырҳәоз, ишырҳәоз. Егьырҭ апроектқәа Санкт-Петербург иҟоу арегионалтә хәҭа аусура иаҿуп, Ҭырқәтәыла иҟоугьы ахәҭақәа аусура иаҿуп, агьи апроектқәа даараӡа ирацәаны имҩаԥыргоит. Абри фымза ирҭагӡаны адискуссионтә клуб аусура иалагеит. Жәабжь бзиоуп, избанзар еиҭа аусура иалагеит, Русҭам Занҭариа деиҳабуп адискуссионтә клуб. Уаҵәы ашьҭахь иҟалоит актәи азаседание абри ҳазҭалаз ашықәс ҿыц аҿы. Насгьы аиԥыларақәа ртәы салацәажәозар, мшаԥымза рзыҳәан иҟан Аслан Бжаниеи Аԥсны Ахадеи иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзеки реиԥылара. Уи даараӡа ихадоу еиԥыларан, избанзар еилацәажәон ҳара ҳаԥхьаҟа ҳапроектқәа, иҟаҳҵо, ишыҟаҳҵо, ҳара, избанзар, ҳапроектқәа зегьы-зегьы аҭыԥантәи ахәҭақәа рҿгьы, аҭыԥантәи администрациеи ҳареи ҳаивагыланы еицаҟаҳҵоит. Аусеицура, арҿиара, аирызҳара убри иалацәажәон. Лаҵарамза 21 рзы Аԥсны иазгәарҭеит Кавказ аибашьра иалаӡыз рымш. Ашьыжьымҭан амҳаџьырқәа рбаҟа амҵан ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҵан. Ҳашьцәа ргәаладыршәарц арахь иааит атәыла ахадара, арепатриантцәа, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз аҵеицәа ранацәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Абри аҽны Аԥсны имҩаԥысуаз ауснагӡатәқәа рхы рыладырхәырц ҷыдала иааит Ҭырқәтәыла, Иорданиа, Шьамтәыла инхо аԥсуа-абаза диаспора рхаҭарнакцәа, иара убас Нхыҵ Кавказынтәи ҳашьцәагьы. Абаҟа аҿаԥхьа еиҿкаан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иазку Гәдоуҭатәи амузеи афонд аҟынтә иааго афотосахьақәа рцәыргақәҵа, хьӡи-ԥшеи змоу ҳдиаспора рхаҭарнакцәа ахьырбо. Аҽны апрограмма инақәыршәан имҩаԥысит ашьапылампыл маҷ азы аицлабреи Нарҭаа дуқәа реиԥхныҩлара захьӡыз атлетика лас азы аиндаҭлареи. Аусмҩаԥгатә иалахәын аконгресс ахаҭарнакцәагьы. Ахәылбыҽха амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс амчала ҩаԥхьа амшын аҿықәаҿы ашьамаҟа ду рыблит. Ари атрадициа аконгресс уажәаԥхьагьы имҩаԥнагахьан. Ҷыдала абри алахьеиқәратә мшы иазкны ашьамаҟа ҟаиҵоит Ажьи асахьаҭыхҩы Ҭемыр Диӡариа, аҿар рхаҭарнакцәа адыԥхьаланы, даргьы ари аус рнапы иадыруазарц. Ахәылԥаз иалахәу зегьы ашьамаҟа имблыз ацәашьқәа алхны ирзыршеит. Аҵыхәтәаны аҟәараҿы Нарҭаа рымца ду еиқәырҵеит, амшын ихырҵеит ашәҭшьыҵәрақәа. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аусзуҩцәа лымкаала иазгәарҭеит жәларбжьаратәи ахәыҷқәа рымш. Уи аҳаҭыр азын Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр ашҭаҿы еиҿкаан ацәыргақәҵа. Асахьаҭыхцәа хәыҷқәа русумҭақәа 60 цәырган араҟа. Очамчыратәи ашкол-интернат асахьаҭыхратә кружок иалоу ахәыҷқәеи Пицундатәи астудиа Арт-Вабага аҵаҩцәеи рҭыхымҭақәа ракәын аҽны ахәаԥшцәа ирыдгалаз. Дара зегь темак еиднакылон, аԥсуа жәлар рашәақәа. Аԥсуа-абаза конгресс ҩышықәса раҟара ҵуеит апроект «Амазара» хацдыркижьҭеи. Иахьатәи амш азыҳәан аԥсуа кәашареи ашәаҳәареи ирызку афильмқәа хԥа ҭырххьеит. Убри апроект «Амазара» ишаҿыз ауп апроцесс ахәыҷқәа ралархәра аидеиа шцәырҵызгьы. Очамчыра ашкол-интернати Пицундатәи асахьаҭыхратә школ Арт-Вабага ирҵаҩцәа идырбан аԥсуа жәлар рашәақәа ирызку арежиссиор Мадина Аргәын лфильм. Ахәыҷқәа ирбаз, ираҳаз ацәаныррақәа ақьаад ахь аиагара рҽазыршәеит. Иахьынӡаҳалшоз ацхыраара раҳҭеит, аԥхьа Пицунда иаҟан выставка, нас Очамчырагьы иҟалоит авыставка, аха зегь рыцкьыс ргәы иахәоз, ргәы иаҭахыз абра Аҟәа авыставка ҟаларц. Иахьатәи амш азыҳәан иуԥылаӡом. Ҳара ҳабдуцәа иаарҵоз, ҳара ҳҭоурых иазкыз иуԥылаӡом, избанзар даҽакы аамҭоуп, ақыҭарақәагьы хәыҷык иаҳхашҭуа ҳалагеит, убри мыӡырц азыҳәан абри апроект ыҟоуп. Очамчыратәи ашкол-интернат аҟны асахьаҭыхратә кружок напхгара алҭоит Лика Ԥачлиа. Лара иазгәалҭеит, аԥсуа жәлар рашәақәа шәырзыӡырҩны шәхаҿы иааиуа ассоциациақәа ҭышәх ҳәа адҵа анроу, ахәыҷқәа азҿлымҳара шаадырԥшыз. Абри аҩыза адҵа рыҭан мызк аԥхьа. Уи аамҭа иалагӡаны 30 асахьа ҭырхит. Иҟоуп ҩба-хԥа усумҭа знапы иҵызхыз ахәыҷқәагьы. Ари даараӡа акрызҵазкуа проектуп, рҳәон ацәыргақәҵа иалахәыз. Избанзар, аҿар шыхәыҷу ирылааӡатәуп аԥсуа жәлар рхьаа, рҭоурых, изнысыз амҩа, рҵасқәа, рдоуҳатә беиара. Иџьашьатәыс иҳамоуп ҳанрыхәаԥшыз иахьа, ҳазхәаԥшыз ацәыргақәҵақәа ахәыҷқәа дара ҩныҵҟала иаҳдырбеит ишеилыркаауа, убри аҟынтәи даара хадароуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит ахәыҷқәа ианрылаҳааӡо абри аҩыза аԥсуа хьаа агәҭыха змақәоу апроектқәа. Аусумҭақәа равторцәа иҭырхыз асиужетқәа даара еиуеиԥшым. Ара иҟоуп афырхаҵаратә ашәақәа ирылоу аперсонажқәа, аџьашәа ицәырнаго аҽаҩраҭагалара асиужетқәа, агарашәа амотивқәа уҳәа убас иҵегьы. Дара рҽазыршәеит ӡыӡлани аҩсҭааи, ажәакала, алакә аҟынтәи еиуеиԥшым аперсонажқәа раарԥшра. Хәышықәса инареиҳаны сныҟәоит асахьаҭыхра акружок ахь, Очамчыра ашкол-интернат. Сара ари асахьаҿы иҭысхит, ари асахьа иахьӡуп Анцәа рашәа. Ари асахьаҿы сара даасырԥшит аԥҳәызба. Аԥҳәызба Анцәа диҳәоит лԥацәа аарц аибашьра аҟынтәи, иара убасгьы лара диҳәоит Анцәа акагьы рмыхьырц, ибзианы, ргәалаҟазаара бзиазарц ианаауа. Я нарисовал, как житель собирает сено. Меня вдохновило то, что какие там красивые горы какая обстановка фона. Сан слышьҭит, сан исалҳәеит салагарц аҭыхра, избанзар ларгьы илгәаԥхоит, нас салагеит абас аҭыхра. Нас иҭыԥхи абра иаҳзеиҭа? Иахьа иҭысхит ара ҭагаланаз анхацәа ажь шырҭаауа, ажә шырыхәшәо, насгьы ахаҵа ишиго ажь акалаҭ кны. Апроект авторцәа ражәақәа рыла, ахәыҷқәа афильм атмосфера рҽаҭаны, ажәлар рашәа ирызцәырнагаз ахаҿсахьақәа раарԥшра рылшеит. Абжьааԥны асахьаҭыхратә кружокқәеи астудиақәеи рҟны ахәыҷқәа еиҳарак анатиурмортқәеи апеизажқәеи роуп иҭырхуа. Араҟа иалкааз адҵа рзықәгылан, убри инақәыршәаны афильм иахәаԥшуан, аԥсуа шәақәа ирзыӡырҩуан, ашәақәа риишьа шыҟалаз аҭоурых раҳауан. Убри азоуп иаадырԥшыз асиужетқәагьы ашәақәа изырзааигәахаз. Ацәыргақәҵа аартра иалахәын афильм аус адызулоз зегьы. Аконгресс аҳәса рхеилакқәа рнапхгаҩы Гета Арӡынԥҳа авторцәа ақәыԥшцәа иҭабуп ҳәа ралҳәеит аԥсуа жәлар рашәақәа рдунеи рҽагәылархаланы асахьа ахьҭырхыз азы. Очамчыратәи ашкол-интернати Пицундатәи асахьаҭыхратә школи рнапхгаҩцәа ҭабуп ҳәа раҳәо, рнапаҿы ирылҭеит аршаҳаҭгатә бӷьыц. Убасгьы ацәыргақәҵа зхы алазырхәыз ахәыҷқәа зегьы аҳамҭақәеи аҳаҭыртә қьаадқәеи ранаршьеит. Аус нагӡатә иалахәыз зегьы аҽны агәалаҟазаара бзиа рыман, уи аныҳәатә гәырӷьара ханарҭәааит Очамчыратәи ашкол-интернат жәлар рмузыкатә рҳәагақәа рсекциа аҵаҩцәа инарыгӡоз аԥсуа мелодиақәа. Аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак алахәыла Џьамбул Инџьгиа иаарту илекциақәа хԥа мҩаԥысит аофис хадаҟны. Актәи темас иаман аԥсуа бызшәа ажәлар рҭоурых уеилзыркаауа ижәытәӡатәиу хыҵхырҭоуп ҳәа. Аконгресс акоманда алекториа формат ацҵара рыӡбеит, избан акәзар, уаанӡа аетнограф Марина Барцыц ихацлыркыз аҭоурыхтә-етнографиатә лекциақәа даара азҿлымҳара бзиа рыман азы. Џьамбул Инџьгиа еиҭеиҳәеит иарбанызаалак ажәлар рхатәы бызшәа аҭоурыхтә хыҵхырҭас ишырзыҟоу, аҩыратә, амаҭәартә, аетнографиатә хыҵхырҭақәа инарываргыланы, ажәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәеи антропологиатә документқәеи афотосахьақәеи уахь иналаҵаны. Алекциа академиатә ҟазшьа амамызт, аҵарауаҩ акафедра дахагыланы иажәахә наигӡо, аудиториа ҿымҭ изыӡырҩуа акәымкәан, аинтерактив аҳасабала имҩаԥысит. Џьамбул Инџьгиа азҵаарақәа ықәиргылон, азыӡырҩцәа ахшыҩҵак иаша иазаазгаша, нас дара рхала аҭак ҟарҵон. Ари алекциахь имҩахыҵыз ауаа рацәахеит, уамак идуум аконгресс аофис кәапеишәа иҭәын. Аҩбатәи алекциа алабашьа иазкын, уигьы акыр аинтерес аманы зҿлымҳара ду ацны имҩаԥысит. Сааҭк иназынаԥшуа сгыланы ирзеиҭасҳәо акәымкәа, аинтерактивтә ҟазшьа аҭаноуп ахлекциакгьы шымҩаԥызго. Уи иаанагои, сара издыруа, иааиз ирыцеиҩысшоит, аха даргьы сырхәыцырц сҭахуп. Даргьы, хымԥада, абыржә иахьатәи ҳазлацәажәараны иҟоу атемагьы, хымԥада, агәра згоит ирдыруа шыҟоу, аха иазымхәыцхьазар ауеит, абри абри акәызма, абри абри акәызма. Цаԥхақәак рыҭаны ирзаасыртуеит, ажәакала. Аусеицура, сгәы иаанагоит, храланы имҩаԥысит ҳәа. Уи изыӡбо аԥхьаҟа иҵегьы ирҭаххом ҳәа, уи аконгресс аусзуҩцәа роуп, ирҭаххаргьы, исылшо ала садгылоит. Аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат Џьамбул Инџьгиа имҩаԥигаз ахԥатәи алекциа азкын аԥсуаа рметрологиа. Иара иажәақәа рыла, ари атема дазҿлымҳахеит ауниверситет аҿы аҵара аниҵоз аамҭазы. Аԥсуаа рҿы ари атема нагӡаны иҭҵааӡам, иазҿлымҳау аҵарауаа хҩы-ԥшьҩы иреиҳам. 2011 шықәса рзын Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы ажәахә ҟаиҵахьан абри атема иазкны. Усҟан иазыӡырҩрыз аҵарауаа иргәаԥхан, иациҵарц иабжьыргеит. Ус егьыҟаиҵеит. Ари атема аԥсуаа ршәага-загақәа амҽхак акыр иҭбаауп. Убри аҟнытә аҵарауаҩ алекциаҿы дыззааҭгылаз хырхарҭак ауп ауаҩы ицәеижь хәҭақәа ирыҵаркуа ашәага-загақәа. Аԥсуаа ҳҿы аметрологиа жәытәнатә аахыс азҿлымҳара аман, избанзар, ауаҩы еснагь иҭахын ашәага-загақәа. Аԥсуа бызшәа еиқәырханы иамоуп иара ашәага-зага иазку ажәақәа маҷымкәан. Са саныхәыҷыз сабду иҟаиҵоз, ииуаз ианакәызаалакгьы сазҿлымҳан, саныҩеидас абри ихы иирхәоз ашәага-загақәа сгәалашәеит, абри атема анышьҭысх, иаҳҳәап, ауӷә ирҟаҵон. Ауӷә аныҟаиҵоз абри аӷьатамақәа рыбжьара ԥсыӡак бжьеиҵон. Абри ԥсыӡак бжьаҵатәуп, иара ауӷә ахаҭа храк еиҵамзароуп, ацәаӷәага, егьыс агьыргьаласа ҳәа изышьҭоу, амҿы ааугома, қдык ааугома, уи иҵегь еиҳазароуп. Ара уи иаҳгозар, еиҵыху анапы амышьхәлыҵ инаркны, абри агәыбжьынацәа аҟынӡа абри аанарԥшуеит. Абарҭ хԥа иреиҵамзароуп, ацәаӷәага ауп ҳәа абри исирҵон. Изхысҳәаауа, ари иаанарԥшуа еиҳау убриоуп, 10-тә аахыс аԥсуаа рхатәы система рыман. Аха аамҭа ԥхьаҟа ицацыԥхьаӡа аԥсуаа иҳамаз ашәага-загатә система ажәытәра иазынхеит, избанзар ицәырҵит ҳаамҭазтәи аметрқәа рхархәара. Аҵарауаҩ иажәақәа рыла, ашәага-загатә система аԥсуаа ирыман аԥсҭазаара ахырхарҭақәа зегьы рҿы. Урҭ хымԥада иҭҵаатәуп, ақьаад ианҵатәуп, уи уажәшьҭа амузеи експонатқәа реиԥш инхоит, аха иаҳәо рацәоуп, иарҵабыргуеит аԥсуаа рҭоурых иаҵоу абеиара аҵаулара. Ажәакала, аҵарауаҩ Џьамбул Инџьгьа илекциақәа аинтерес ду рыманы имҩаԥысит, уи иалахәызгьы, имҩаԥызгозгьы, аиҿкааҩцәагьы агәахәара ду рнаҭеит. Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭан аспорт аҽазыҟаҵара адәы воркаут аатит араҟа иаԥҵоу аконгресс аҭыԥантәи аҟәша амчала. Аҟәша анапхгаҩы Вадим Лакәуа иажәақәа рыла, амаҭәахәқәа рыхәԥса ахәҭак аконгресс ахарџьала иаахәан, егьи ахәҭа ақыҭауаа хатәгәаԥхарала илырхыз аԥарала. Аиха иалху аԥырҟьақәа зегьы аҭыԥантәи ажьираҿы идырҭәеит. Воркаут адәы аргылара Лыхны иҟоу аҭыԥантәи аҟәша ақыҭаҿы инарыгӡаз ахԥатәи проектуп. Уаанӡа дара рымчала идрыцқьеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы иҭахаз ирызку аскульптуратә ансамбль. Иара убас алашара ахьнагам ақыҭа мҩадыргақәа анҵазарц азҵаара цәырыргеит. Анаҩс иаҭахыз аусқәа нанагӡеит уи иазку амҩа усбарҭа. Иахьазы адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аԥшьгарала Аԥсны иахьаҵанакуа иаартуп ас еиԥш иҟоу адәқәа ԥшьба. Аконгресс Ҷлоутәи ашкол аҵаҩцәа рзын арҵагатә екскурсиа еиҿнакааит, уи мҩаԥган апроект «Ашьҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны». Ахәыҷқәа Афон Ҿыцтәи аҳаԥы ддырбеит, анаҩсан иаҭааит аетнопарк «Аԥсны». Уаҟа ирзеиҭарҳәеит ҳҭоурых иазкыз алекциа. Ахәыҷқәа иахьатәи амш азыҳәан акгьы нырхыр аҭахӡам, џьара иҩналарц, акы иахәаԥшырц азыҳәан. Убри аҟнытә ҳара ҳапроектқәа, ишысҳәаз еиԥш, иаҳа ирыцлоит, аҭыԥқәа иаҳа ирацәахоит, ахәыҷқәагьы сынтәа ҵыԥх еиҵкьыс, ҵыԥхцәа еиҵкьыс ҩынтә-хынтә еиҳахоит аҭыԥ ҿыцқәа збо. Иахьатәи аамҭа азыҳәан даараӡа иуадаҩуп, абри ауаҩы ианизҳалак, иусқәа рацәахоит, аусурақәа рацәахоит, убри аҟынтә иара иԥсадгьыл имбар алшоит. Ауаа даараӡа ирацәаҩуп Гәдоуҭа аганаҿ инхо, Очамчыра аганаҿ инхо, егьырҭ аҭыԥқәа зымбац. Егьырҭ Аԥсны адагьы егьырҭ аҭыԥқәа ҳҵарц ҳҭахуп, аха ҳара ҳАԥсны ҳзымдырӡакәа, Италиа ҳашьҭалар, ма даҽа ҳәынҭқаррак ҳашьҭалар, уи даараӡа ииашаӡам ҳәа ҳазхәыцуеит. Убри аҟынтә, иахьынӡаҳалшо, абри ҳапроектқәа даараӡа, даараӡа аҵак ду рылоуп, избанзар, ҳара ҳҭоурых ыӡӡом, ҳара ҳкультура ыӡӡом, ҳара ҳмузыка, ҳара ҳаиҳабацәа рдырра, убри зегьы-зегьы ыӡӡом, избанзар, усгьы ҳазегьы иаҳдыруеит, ақыҭаҿ иааӡоу, ақыҭа збаз аԥсуара иаҳа агьама идыруеит убри аганахьала. Ҳапроектқәа хырхарҭас ирымоуп, абри иааҳамоу, аԥсуа жәлар иааҳамоу зегьы аҭоурых беиа мыӡырц азыҳәан. Иаҳҭоурых ахәыҷқәагьы аинтерес роурц, аинтерес ркырц, хәыҷык ашәҟәқәа иаҳа ирацәаны ирыԥхьаларц, ашәҟәы уанаԥхьо аҭыԥгьы анубо иаҳа иудукылоит. Блабырхәатәи акультура аҩны азын аконгресс амчала иаахәан адашьма, убасгьы Мгәыӡырхәатәи акәашаратә зал аргыларатә маҭәахәқәа рыла еиқәыршәан. Убри инаваргыланы Ҷлоу иҟоу аиқәԥара асекциа аиҿкааразы ацхыраара ҟарҵеит. Баслахәаа иҟарҵаз аҳәарала еиҿкаан амузыкант Ерик Миқаа иԥылара. Арҿиаратә хәылԥазы агәахәара ду аман имҩаԥысит иалахәыз зегьы рзы. Спасибо вам большое, ребята, огромное спасибо. Ари ашықәс азын иацҵахоит ателехәаԥшратә проект «Иарбан, иаба, ианба». Уажәазы еиҿкаауп ҩ-командак: Ҟарачы-Черкесктәи, Аԥснытәи. Акомандақәа аскайп ахархәарала еигәныҩит, ахәмарра акәамаҵамақәа ирылацәажәеит. Аҩбатәи ахәмарра иалахәхо акомандақәа рхыԥхьаӡара аизырҳаразы аиҿкаарақәа цоит уажәазы. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гәыгәуа иажәабжь «Асысала иҭыху азметр кьаҿу» афильм аԥсуа хәаԥшцәа рзы раԥхьаӡатәи арбара еиҿнакааит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс. Убасгьы аофис хадаҿы еиҿкаан апресс-конференциа. Афильм арежиссиори уи аҭыхра иалахәызи русура иалацәажәеит. «Асыс» Алықьса Гәыгәуа иажәабжь ала иҭыхуп, ВГИК арежиссиортә факультет иалгаз Амина Кәарҷиаԥҳа лдипломтә усумҭоуп. Дзылгаз аҵараиурҭа аԥышәаратә комиссиа алахәцәа арежиссиор қәыԥш лусумҭа ахә ҳаракны иршьеит, ибзиаӡоуп ҳәа ақәырҵеит. Афильм Аҟәа зегь раԥхьаӡа иахәаԥшыз аконгресс апресс-центр аҭааҩцәа ракәхеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан акультура аминистр Даур Ақаҩба, арежиссиор арежиссиор Виачеслав Аблоҭиа, Алықьса Гогәуа иԥҳа Амина Гогәуа, Емота Лана Базԥҳа, Амина Кәарҷиа луацәеи лҭынхацәеи, иара убас афильм аҟны ихәмаруаз актиорцәа. Афильм анынҵәа, уи зегь раԥхьа иахцәажәаз дреиуан иеицырдыруа аԥсуа режиссиор, акиностудиа «Аԥсуа фильм» адиректор Виачеслав Аблоҭиа. Афильм ф-бызшәак рыла еиҭаагоуп, атитрқәа аҵаҩны иҟаҵоуп Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аинфопортал «Амч»ала. Уажәшьҭа асыс иахәаԥшырц зылшо аудиториа акырынтә еизҳаит. Афильм аконгресс асаит аҟны иҭагалоуп, изҭаху зегьы шәахәаԥшыр шәылшоит. Очень хочется верить в то, что в Абхазии киноиндустрия пойдёт вперёд, и благодаря вот таким выпускникам таких лучших вузов в России и вообще в мире у нас всё наладится, и когда-то вот абхазское кино будет на большом экране, даст Бог. Ну, что хочу сказать по поводу своего участия. Очень волнительно было сегодня, когда вот вместе со всеми ты смотришь. Я много раз уже смотрела. Очень понравилось. Окрас фильма очень красивый. Ну, Амина очень тонкий человек сама по себе, такая личность безупречная, которая подходит к своей работе профессионально, очень эстетичной, и вся её работа, вот она видна. Лымкаала иазааҭгылатәуп аконгресс аҳәаанырцәтәи аусура. Иара еиднакылоит адунеи ахьынӡанаӡааӡо аԥсуа-абазақәа рхаҭарнакцәа. Аҳәаанырцә иҟоу адиаспорақәа реидкылара рҽазыршәоит. Уи азын ишьҭырхуеит имариам ахыдҵақәа. Урҭ рынагӡаразы иаԥырҵоит ҷыдалатәи апрограммақәа. Мы в своей деятельности убеждены, что это будет способствовать дальнейшему упрочнению связи между исторической родиной и нашими соотечественниками по всему миру. Как вам известно, в допандемийный период были открыты местные отделения ВАК в таких регионах Турции, как Стамбул, Измит, Сакарья, Бурса, Эскишехир, Инегёль и Биледжик. Буквально на прошлой неделе количество местных отделений в Турции увеличилось. Ячейка Абхазо-Абазинского конгресса была открыта в деревне Османие, это провинция Йозгат. А также на днях вот мы ожидаем, что завершится оформление ещё одного местного отделения в Елбудаке, провинции Токат. Таким образом, общее количество местных отделений в Турции выросло до девяти. Кроме того, вот на прошлой неделе у нас также состоялся обстоятельный разговор и беседа с руководством Федерации абхазских культурных центров. Во время этого общения мы детально обсудили вопросы проведения очередного восьмого съезда Всемирного Абхазо-Абазинского конгресса, который ориентировочно планируется на декабрь. Это уже подведение итогов пятилетней работы конгресса. И вот, в частности, в ходе консультаций с Федерацией абхазских культурных центров был подробно и детально рассмотрен процесс и порядок оформления и направления на съезд делегатов, в частности, от Турции тоже. Таким образом, вообще проведение съезда становится систематично, и членство в Конгрессе даёт возможность становиться делегатами и принимать решения по ключевым вопросам деятельности Всемирного Абхазо-Абазинского конгресса. Ҳазну ашықәс даараӡа акрызҵазкуа шықәсуп Аԥсуа-Абаза конгресс азын, избанзар ҭагалан иара иахыҵуеит 30 шықәса. Уи иазкны хымԥада аусмҩаԥгатәқәа азгәаҭоуп. Убасгьы ԥхынҷкәын мзазы иарбоуп аизара ду амҩаԥгара. Уаҟа аҵыхәтәантәи хәышықәсатәи русура аихшьаала ҟарҵоит. Ари ашықәс даараӡа ихадоуп ҳара ҳзыҳәан, избанзар ари ашықәс азыҳәан адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иахыҵуеит 30 шықәса. Ари ашықәс анҵәамҭазы насгьы имҩаԥгахоит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс асъезд. Уи даараӡа идуу хҭысуп, избанзар адунеи зегьы рҟынтәи аделегатцәа аауеит, аԥсуаа ахьынхо, абаза ахьынхо, Ҭырқәтәылантәи, Урыстәылантәи, Европантәи, даараӡа идуу хҭысуп. Ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшуп, избанзар хәышықәса рышьҭахь имҩаԥаҳгоит асъездқәа, ҳаизоит, аибабара ыҟоуп, ҳапроектқәа иҟаҳҵаз зегьы-зегьы ҳаделегатцәа ирзеиҭаҳҳәоит, насгьы ҳаԥхьаҟа иааиуа даҽа хәышықәса ҳгәы иҭоу, ҳхы иҭоу, убарҭ апроектқәа зегьы-зегьы абри асъезд аҟны еиҭаҳҳәоит, идҳарбоит ҳауаажәлар, нхыҵ-аахыҵ инхо, адунеи зегьы иқәынхо ҳаделегатцәа идҳарбоит. Ҳәарада, дырраҭарак аҳәаақәагьы ирҭаӡаӡом адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс имҩаԥнаго апроектқәа зегьы ртәы аҳәара, аха урҭ зегьы анархара рымоуп, алҵшәа аадырԥшуеит. Еиҳаракгьы урҭ ззынархо ажәлар рыԥсҭазаара акыр ацхыраара анаҭоит. Убри аҟнытә, аԥхьаҟагьы аусура иацҵахоит гәацԥыҳәарала.